Kallid vaatajad, kohe puhkeb selle sesooni kaunim õis. Võistluskontsert Appelsiniga. Kohe kohtume vanade ja uute tuttavatega. Kohe tutvustame ka võistluskontserti sundimatut lisandit. Niisiis, žürii järgmises koosseisus. Raadioesindaja. Televisiooni esindaja. Muusikaelu tegelane. Tõesti, kallid vaatajad. Ka mina ei usu oma silmi. Me ei eksi. See on tõesti tuntud välismaise ansambli Boni M. Helitehnik. Appelsin on valmis. Žürii kohad sisse võtnud. Alustame. Teeme teised veel, et ei muu.
Bon, mes amis, maintenant on va écouter le musique soul. Jaa. Ei, see laul peaks nüüd küll kohe massiliseks muutuma. Vot seda ma ei oska praegu öelda, millises saates võiks seda kasutada. Kindlasti peaks üks väga spetsiifiline saade olema. Ja ma arvan, et seda võiks kasutada saates igale ühele midagi. Pigem ei. Ja mina mõtlen, et seda võiks kasutada näiteks soovi kontserdis. Ja sinna annaks seda torgata küll. No, ma pean ütlema, et minule meeldis selle auditiivse taiese juures ees kõige tema helikeel, kuna ta on uudne. Uudne, jah, see võiks öelda, et on uudne helikeel. Hiljuti vaadake, oli selline helikeel jõukohane väga vähestele. Et tundub, et kirjaoskuse tase, ma mõtlen siin kohal, muusikalise kirjaoskuse tase on üldiselt tõusnud ja tundub, et järsult. Ja väga järsult. Muuses toore jõuga teeb siin üha vähem ära. Tehnikat on tarvis. Jaa, minu meelest oli võrratus Saul muusika. Ja. Saul, it's ours. Ja meie Saul muusika. Just. Selle toreda ära tundmise rõõmu toreda jätkuna on meil ääretult meeldiv tõdeda, et iga päev, iga tund, iga sekund täituvad tuhanded unistused. Ära ütle, et ma olen viles mees, kui sa seda ainult tahad, on õhtaks levab puusu jalge ees. Ja kui sellest veel on vähe, siis ülikooli astronoomiat, lapralt õppima ma lähen, kõige kopsakamad tähed sulle toon. Ära Ese cantasau eu não gosto muito. No primeiro lugar, todo esse não está muito bem. É assim? Ja, mina arvan ka. Mina arvan ka, et just praegu on saavunud see õige moment, kus me peaksime püüdma ühendada meie muusikakultuuri, meie olmekultuuriga. Võtame kas või meine unustuse õlma vajunud õlletamise traditsioon. See oli omal ajal. See oli massiline. Sest karjas käidi ju... Massiliselt. Ja kuna massiliselt käidi karjas, siis loomulikult õlletati ka. Massiliselt, ja. Me peaksime võtma üle meie vanu eid, traditsioone. Et muidugi üle ei saa võtta ortodokselt nii-öelda samal tasandil. Võtame näiteks meie tänapäevane õlletamistraditsioon. Kas me ei võiks ka siin kuulda muusikat. Kui näiteks Tirooli mägikarjused kuulevad merekarpides muusikat, kas meie ei võiks kuulda näiteks õllekapas õlletamist? Jaa. Laul tahab välja saada rinnust, toast, suust ja mitte ainult see üks. Seepärast suundume järgmise palaga botaanika ja suvevarjeteesse.
see viis haaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. See viis haaras mind, see viis põlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Siin nägin päiksena lavas paismas, siin terve saali täis mõttes mõistmas. See viis haaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. See viis haaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Võibolla laulsid sa arvu rõõmus, võibolla väikeses veini. See viis haaras mind, see viis põlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Nüüd olen aastaid su kõrval käinud, su häid ja halbugi külgi näinud. Ei ole siiski sust aru saanud, kõrvus ainult pulse viis. Su publikuks nüüd on toades lapsi, kes kuulevad sinni vastu. See viis haaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Tämä on nyt tyypillistä Pohjois-Eestin luodus. Tässä voit nähdä banaaninpuu. Ja taamalla tässä on kun kummi sitä puu. Mutta ei lounas Eestissä nämä ei ole. Nämä ei ole.
mehed jättis, kelle tädi rannas käis. Lubasime, täituvad täna tuhanded unistused. Peatselt täitub paljude diskosõprade unistus. Avatakse õdus pisike disko. Ja seda ammu oodatud Neitsi tornis. Pidulik avamine toimub juba homme. Tublid töömehed andsid objekti üle hindega hea. Avamine toimub vana kombe kohaselt. Ohverdatakse pidulikult Tallinna kõige kaunim Neitsi. Disko juures on sundimatu lisandina ka pisike pidulik kulinaar, kus saab osta õlut, heliplaate, konjakid, halvaad ja muidugi ka mulgikapsaid. Veidi seiklusfilmi moodi nüüd välja nägi. See ongi muide tehtud ühe firma eri tellimusel. Asi on nimelt selles, et ansambel Boni M tegi meile ettepaneku müüa neile Mati Nuude. No, ja teie?
Me küll keeldusime sellest, me, noh, Matit oleks nagu endal ka vaja. Loomulikult. Ja, aga me tegime nendega siiski veidi teistsuguse kokkuleppe. Me lubasime neile Mati Nuudet 3-aastaseks kasutamiseks solistina. Ja vastutasuks ansambel Booni M lubas välja andma hakata meie heliplaate. Nagu näete, on noortel meestel peale hakkamist. Seda karta ei ole, et meie noortel uutest, julgetest, ideedest puudust tuleks. Seni aga jätkab ansambel vanas koosseisus. I think I've come to listen to the music to Tallinn, but actually just sitting, standing in the queue and freezing like this. Just täpselt, jah. Ja. Mind pani ka see laul kohe esimesest pilgust endast lugu pidama. Ja. Mina arvan, et tal on kõik eeldused, et saada tõeliselt massiliseks. Mm-hmm. Ja isegi hakata konkureerima sinine konkurentsitute lauludega. Tormes, järjekord aga Andestage, kas okay. Viktor on täna tööl? Olge hea, kas te võiks talle edasi öelda, et mul on üks väga tähtis asi temale edasi öelda? Ja, vaadake, mulle see laul ka meeldis. Sellepärast, et võigemine midagi temas. Ma tundsin, et miski minus hakkas nagu tõusma. Ma oleksin nagu saanud tiivad ja mulle tundub, et see laul sobib hästi lenduritele. Vaadake, on sõnadetagi selge, et minule meeldis selle laulu juures just tema helikeel. Sellepärast, et ta on uudne. Iljuti oli jälle selline helikeel jõukohane väga vähestele professionaalidele. Tundub, et üldine kirjaoskuse tase on tunduvalt tõusnud. Muusikalisi kirjaoskus. No kuulge see vahel, et rühimine läheb juba täitsa massiliseks. Kuulge, mis te Norves mustades prillides, mis te endast mõtlete? Kuulge, no... Mina arvan, et seda laulu võiks kasutada saates muusikat jooksvalt lindilt. Jah, no eks see laul nagu üldse suur kunst. Ta on oma rakendusalalt väga mitme rakendusalaline. Võiks öelda,
polifunktsionaal. Ma arvan, et seda laulu võiks kindlasti kasutada sellises sarisaates nagu Viisiketas veereb. Jaa, tähendab, ka minule tundub, et selle laulu üks põhilisi voorusi on tema kasutamisvõimaluste massilised. Teda võib ühelt poolt, Viktor tuli, jah, aitäh, ühelt poolt võib teda kasutada nii välis kui ka sisse tingimustes, näiteks saunas või raamatukogus ja pean nentima, et meil senini puudub tegelikult professionaalne, heatasemeline sauna ja raamatukogu muusika üldse. Loksumas laine saatusen laev jääb minu kanda kõik see kahteni vahel. Ma ise olen pootsman, madrus olen ja ka loos nii kaaride vahel püsib laev vaevalt koos. Kaaride vahel läheb teel. Sadamat näen kiigas veel. Vaid kajaka tegi saa aitab mind siit välja päästevaadi murdund aeg. Et me peame kurbusega nentima fakti, et meie teatrisalid on pool tühjad. Ja kus juures praegu see varietee siin, nagu me nägime, on tulvil rahvast. Külastatavus on lausa massiline. No selge on see muidugi, et varieteesse iga mees sisse ei saa. Aga võib-olla me peaksime proovima kuidagi ühendada midagi, mingi päästev idee. Jaa, ma pean siin koha peal ütlema, et ei ole õige taas varjata vale häbi maskiga meie oma Maarjamaa kultuurisituatsioonis momentil tekinud lausa katastrofaalsed disharmooniat, mis meie endi jaoks on minu meelest võtnud lausa globaalsed matstaabid. Jaa, vaadake, ma olen mõlgutanud selle üle, et kas meil näiteks ei oleks praegu õige periood lavakunstikat teedrel kätte võtta ja ühendada lavakunstikat teedrel lavakunst lauakunstiga. Ühesõnaga, et lõpetanud näitlejad, lõpetanud režissöörid saaksid ka lisa eri alalana endale Kellneri elukutse. See annaks teile nagu materiaalse tagapõhja. Ja Kellnereid omakorda tutvustada näitekunsti saladustega. Kindlasti oleks kasulik. Kui oled hoobi saanud elu teel, kas kord või paar, võid olla kindel, et saad veel. Ja küllad saad, ei tea, kes see.
nii küll saab. Väärid muud, kuid aina löövad, kas tead? Ma väärin muud. Väärid muud. Väärin muud. Väärid muud. Väärin muud, väärin muud. Väärin muud, väärin muud. Väärin muud. Tarri väärin näiteks kuid ikka trumma mulle tarri pulmades mängin ma kui pole ial olnud peid mu naine kõrtsilme mu koduks pool ma pole sattunud riiga sest et mu palk ei ole suur väärin muud, väärin muud väärin muud, väärin muud väärin muud, väärin muud ennast purjuja aastas korra joon sa purjuja ja põhjalikult muutub siis põhjalikult sa tooni murad ma sõpradele räägin süükse loo ma räägin, loo ma räägin naiseks on mul Kennedy Jacqueline on mul naiseks, on mul naiseks hooli seisab luksus limusi lasta seisab, lasta seisab ja külla kutsub Petseri ja Berliin ha, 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 ha. Kui väärin muud, väärin muud muud väärin Istub jälle ratastele. Žürii on alati ratastel. Sõit läheb sadamasse. Varsti saabub Stockholmi laev. Nad jõuavad veel õigeks ajaks, et tervitada sundimatult pimestava naeratusega meest. Kuulsa välismaise ansambli Abba, administraatorit. Thank you.